Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál husu governu fó sansaun ida rigoroza ba empreza Perissos. Ekipa konjunta ba inspesaun identifika empreza distribuidór Perissos nia fatin la ijiene, no rai sasán estragadu no espiradu ho sasán di'ak hamutuk. Nune'e reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál husu governu atu aplika sansaun ida rigorozu ba empreza Perissos, tanba aktu ne'e fó ameasa ba saúde públika, no empreza mós komete beibeik ona infrasaun ne'ebé hanesan. Husu tebetebes, wainhira hahán sira-ne'e bele repeke fila fali, fa'an fila ba ita-nia komunidade sira. Entaun, ida-ne'e perigu boot liu. Ami hanesan reprezentante povu, ami husu ba governu para atu tau atensaun didi'ak, se bele sama atensaun i se bele fó multa ba sira, para ba oin sira labele komete tan krime sira hanesan ne'e. Tanba saida, se lae ita mak sai, ita konsumidores mak sai sofre ba buat sira-ne'e, tanba ha'u hatene katak sasán aat sira-ne'e sira rasik, tanba sira hatene aat, sira sei la konsumu, maibé sira fó ba ita, sira repeke fila fali, entaun perigu tebetebes ba ita-nia vida. Governu mós karik bele tolera dala ida, dala rua, mas ita labele tolera beibeik kompañia ida hanesan. Maske ita haree katak kompañia ne'e kompañia boot ida, segunda, terseira vez maka nia halo nafatin, governu iha direitu tomak para halo bele taka ninian. Importante mak ita proteje ita-nia konsumidores sira. Governu ne'e para governa, buat loos ita dehan loos, buat sala ita tenke kombate. Governu mós ba agora, depois husik tiha ona tinan rua, tolu mak ba, maibé kontrolu ne'e tenke regulamentu, tenke be frekuensiamentu ne'e, nia tenke halo hela de'it. Ne'e para bele evita sasán sira-ne'e akontese tan. Maibé Perissos mós tenke kumpre regra hotu ne'ebé maka implementa iha ita-nia rai ne'e. Katak hahán ne'ebé mak tama, hahán ne'e tenke ser asegura hahán ida ne'ebé mak di'ak, i depois tenke tau hahán ne'e iha nia fatin ida adekuadu. Tanba husi ami haree, afinál, foos, masin-midar sira-ne'e bá tau kahur fali hamutuk ho sasán sira ne'ebé mak sasán kímiku ne'ebé mak bele estraga ita. Bayclean, por ezemplu. Bayclean ne'e para fase roupa, halo roupa ne'e mutin. Imajina nia bá tau iha be besik-besik hamutuk ho foos, ho masin-midar ne'e, saida mak akontese. Ne'e risku ida ne'ebé boot. Ne'ebé ami-nia pedidu ba Perissos mak ne'e, favór ida tenke sai parseiru ida ke di'ak ba ema timoroan hotu, hodi bele asegura saúde públika ne'ebé maka iha. Bazeia ba lei, tenke obriga duni sira atu kumpre lei. Tanba ita haree hanesan katak Perissos, ema balu, ema sira hanesan ne'e hanoin dehan katak agora daudaun ne'e iha hela xoke ida mak ne'e, ema hanoin dehan katak ema hakarak koko hela dehan Estadu ne'e iha duni nia an ka lae. Estadu iha nia an ka lae. Estadu ne'e iha be, iha garra duni ka lae, iha forsa duni para atu impoin ba buat ne'ebé mak loos ka lae. Ne'e mak situasaun ida ne'ebé mak mosu. Entaun, Estadu tenke ser hatete duni dehan katak sala dehan sala. Tanba sá mak to'o agora Perissos sala hela de'it, mas nia la kumpre buat ne'ebé maka iha, la kumpre sansaun ne'ebé mak iha. Ne'e tanba sá? Presiza mós investiga tanba sá mak hanesan ne'e. AIFAESA no ekipa konjunta taka provizóriu empreza Perissos durante fulan ida, hodi fó tempu ba empreza atu hadi'a kondisaun ijiene iha empreza. Karik empreza kumpre hodi hadi'a lalais kondisaun, ekipa sei loke fila fali empreza. Entretantu, ba produtu estragadu no espiradu sira, parte AIFAESA sei halo destruisaun, no AIFAESA mós sei kontinua prosesa sansaun administrativu ba empreza Perissos. Romualdo Neves, Simão Ximenes, GMN.